Hello guys, pini ahan ke Hantharvo arvo ahan si chutunji kangmoi. Nangpaklangpo de don atum. Vijok unang ne. Ito badam ka anu tang na dokoi chulang yo. Pini ke Hantharvo arvo ahan kechutunji pu. Kecho kangtung ong lo neli tangke Karbi Anglong ahan hedi cholongledet. Kopu kopa ne pini ne piso selet le vit lo. Amatsi ha bia roi, bia phram hapu hin kedam amat. Bang bari ne, bang bari kali ne kalang ne chinine amat. Hai tum bari ne, nasi kumar bari ne, atala. Amat. Bangai phan ne, bari tiko. Amatsi, labang ke Hantharvo theklonglok amatsi arvo kachevai lo, kevan lo. Mane neli abang ke market dam thengthe ta kecho kangtung ong lo kai do adim asonte la nang suse thengthe ahom thi cholong. Te non nelitum do adim abang ke sap o town kali de Maduri chet lo, lai hom sap pho sap pho na chonam thengthe lo lai no. Dare lapu abang ke bokbok, bokbok ta dor thepit. Non ke lin 150 ne 160 ne lason do, setame nelitum pini abang ke up down son han up down do do, lamatsi pini abang dor kom lo 40 toka lin, lamatsi la limu abang ke lai non pum thom pen singkoi lo. Pum kekan lo pum ko ke sat throksi ta so si la. Ya, lapu abang ke uti jo, lake. O, ta krang pensi vandet, amat uti ke avelo non ke pum therok avelo do. Soita na lo. Ave han ke lasi chutunpo, an abang emen-et lo. An abang emen-et jadet lo, an abang ke han si tunpo. Han itun langdun rong pon neli ke, pini abang ke randhuni. Paklangpo de, ho randhuni phan tun ran, je lage. Randhuni lo. Ingtipi lo lake. Ingtipi lo lake. Ingtipi si randhuni pini ke. Kaita lasi randhuni lo. Seta pini abang ke nening kehang nai, nening kedok nai, han nangvanpi ma neli ke nening arong vit aja le. Squash. Oh. Koson aja ne kumarli di squash ke ami ahin pensi arong vangrong. Aphu ahin pen arong vangve. Squash ke, keparlin jat, ami ahin pensi arong vangrong. Aphu ahin pen, akrok ahin pen arong vangve squash ke. Jo la, Hantharvo arvo jo. Nongve kan chubu purupali nike. Antun ne chiso ya. Chokpo. Nang chona nilo ni chodar lang de. Jo ho abang ke. Kanya din chiting ko lake. Hai, Canada pi. Nangpo hem nangthon ta nai ma. Itum arum vangjui pu hedi ekdom daksi nangjui rere titi oso penang mati di osomar arnam. Konan ma ning iklar, konan ma ning angsam adim si dopo osomar. Ko ingham kir kelang ne dini. Khirki ingkir ning lang ho. Osomar ke arnam tho, konan ma ning klar daksi dopo. Pi apo dokok seta netum alongsi vangjui titi lake. Pi apo atum along chedodunde. Han itun lang. Mo an nangpaklangpo koson an ne han mo kecho ho nangpaklangpon thupo nanglangdun bom nonde don atum. Hantharvo han men-et lo don atum cholai no. Chome vit puni ni non test lang ho lang. Sitame cho puni cholongle jak dun ong ningkan isi sose lo le ho. Jo han lang non jo hukan bhaji lo lake pholo pen karnu rok rok aja lo. Hangtum chuning hang ne hang hene sonami rok rok aja pakreng soi aja. Ne test cho lang lang po de, chomat po de, don atum. Vai long lo arvo ke. Chomat dang de, kan chome ma nening dong nai han. Chome vit don atum. Son han nangtum piver atum ke, ok han ta nangni ho. Chome vit lo. Ta mo an si chumi chot la. Light ta khelan en, oh, ani chopor si ko har jo. Ani chulo don atum jo pamo kechotun ahan nangpaklang pade. Hani chur hor put hoi nang hor put hoi. Han tharvo arvo han nanglitum choma chuchema neli ke neli ning dovit. Kangmoi si pakreng soi ja he arni rok rok aja. Terlalu abang ke dali, bokbok, alu, no jon pare. Thang han ta ave, ok ave ja ta ave. Ok cholongver avelo, bali cholongver ta poisa ta kedo. Cholongverji pusita. Chover ta ingtungte. Chover ta henlo. Tuvi son su ning tur si kora bijang ak jinik ne. Korvang no. An chu ta pherit chu bhi le. Chu tong ong le rup ali. Tong ni ni le pu bihan la tu ye. Tuvi ta lason la alu dali ya. Han tharvo han ini le ko. Ni hem do ta ning dovit han lake. Chumi virlo don atum jo han tharvo arvo han nangpaklangpo jo. Han tharvo arvo han arvo le jor son bojar arvo jor jen ta. Arong le la, athe ke jor. Athe le la itum le amu ke hek, kechu uvar ra theko, lason. Athe ke. Kantang lap le. Han la han tharvo lo. Amu pachingdak he, laso arvo lake. Hala. Amu ke hek han tharvo lo. Chumi virlo han tharvo han cholong long ma. Amu si an ko han. Han. Tun. An chuar empon ver dei. An chu kaita lason ver. An chu om pathe vit vit lo han chumi vit ma. Don atum. Han chome. Oh, ta. Cholo lo. Ning dok dok tum chun mat ko ba, ning dok bit chun noi ko, isi ning dok chun mat mane. Komat ma han tharvo han ning dok bang komen nang than de don atum. Te ning dok o bhai ta. Ning hang vin ke. Kecho ya. Hem hut, hem dokok ta ni kecho o han tharvo arvo ke. Han tharvo arvo. Lapen hanthu. Hanthu pen han kangmoi chumi uma ba. Pen hanthu angjok angjok. Arn rok rok chumi o. Hem damde aphrang hem dampo pote pini ason hem le dampo pote. Esban pen than nai po. Hanthu nangri pitha de pai. Ne pai, pai ne pol han hanthu pare dampo. Kema ok pon pichom pe. Sar upkon. Sar sa ta hanthu vai dam un. Lang, pu langroi parai hini hanthu do. Tong dam thei liang ne. Mo hem tang le hem dam nang ke. Kachongdat pen lok si hem chikim bege pai ve siksak sop kemar li sakuri bege. Khoros dam sop inglong tovar penang ma pharo isi dim pharo hini. Suri isi dim suri hini jo ke jo, itum jo kethoi alidan ma. Gari ta available alidan ma tidi gari ta. Gari rijap nangkok titi po kachenam nang ason. Pini itai plang bak ro de hong bak le chonam pon ta. Hajira thip pilo hon. Pineng. Samus pak the-ong ma. Chumi vel ko. Non ningkreng orjita siksak pilang. Ningkreng, ningkanvang si chokim chet, chokim chet lo pai dalo. Ningkreng February pen ti cholongle hem ta. Dokok atum sone an siat. Chiklo jon January si patang dadi. Tertengah bede pon ningkan si chonghong nangkok lo. Vote tari cheroi son sera. Mantini pen ejeng, mantini pen ejeng si chorak bom jalo. Pai dalo. Ham tangte di hem tu dolongle. Sinang ram tha don tum la Facebook along aphan nang follow dun ude tha. Facebook along ta nang follow dun tha. Lapen ya neli YouTube channel do non lomse open la nang support dun ik tha, neli link Facebook along pilo. Nang subscribe dun ik tha don tum family video. Lahenlo actress ke. Apu abang ke actor lo, apu abang actress lo. Choma. Lapen netum a-hero abang ke. Main a-hero netum banghini aserjang ke Karbi Anglong si do. Lake mo hem dam te nangtum theklong. Kedo ajoine lo, chetekang lo. Netum family ke, kedo chekak jam ya. Ini ta, han chitu rapet longle lo. Sarbompo. Kedo chekak jam lo, lasi hem dam lok dap prang iphan. Si arnam hirjume nangpidun tha nangtum ta. Netum ne Karbi Anglong chedung tung ulo ta pai dalo. So hem tangte der ma. Cholom ta kesun patong lok ma siksak frat lo. Han chome vet man chuta iri hedi pasang joi tung de dalo phin lem dalo. Han chome uma. Phuan chuta do jo. Banghini ase nontu. Ve han chome uma. Anchelang de dam tun, bye.